Aji la first news to Tuensang police khan pra to past 9 days te tai khan choijon drugs peddlers ke dhurishe aro ekjon manu ke thoka thoki kura karne various location pra arrest kuribole parishe koi kena khobor kuri ase. PRO aro Additional SP Tuensang la report hisab te 18 July te Lungkhim te Litsung B ward te pra Sungthuli koi kena 23 years old ke dhurishe koishe aro 22nd July te 2.23 gram heroin to Jona Jang koi kena 50 years old Sibong Sang Bosti la CU sector te boi thaka tai ke dhurishe koishe aro etu la din te hi Phinjang sector la leader la ghor pra 1620 tablet of alprazolam to Makam koi kena 35 years old Waushu Bosti la dhuribole parishe koishe aro etu la din te Daubu Bosti pra bi Nungshi koi kena Burma Camp Dimapur resident te thaka la 37.39 gram of heroin lo te dhuribole parishe koishe aro 26 July te bi 32.33 gram of heroin to Blue Hill bus bearing registration number NL03B 0729 pra dhuribole parishe. Etu la connection te Rungthulu 30 years old Bhandari Bosti pra Puruna Bazar te boi thaka aro Yamsnoi koi kena 32 years old Wei Bosti la Chumukedima Second Gate te boi thaka la dhuribole parishe koishe. To tai khan sob ke NDPS Act te case registered kuri kena ase aro further investigation to kuri ase koi kena khobor kurishe. Aro ekjon Tuensang police khan pra thoka la case te dhurishe koa la naam to Bimal Kumar, tai to Marani te boi thaka la ase koishe. Tai pra to 4.50 lakhs dam la saman dibo koi kena, saman to nadi kena poisa hi loi loi kena eneka thokai dishe koi kena Namang Chubo pra FIR lagaishe koishe. Etu karne police khan to Jorhat te jai kena tai ke arrested kuri loishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to District Livestock Development Officer aro Officer in charge of the quarantine check post Dr. KN Sibimo pra koa hisab te dead chicken to neighboring state pra Nagaland te supply kuri ase koi kena claim kura to completely baseless aro devoid of truth ase koi kena tai describe kurishe. Tai koishe sob poultry bird khan to state te enter kura time te tai khan qualified veterinary doctor pra assessment kuri kena hi etu enter kuribole di ase koishe. Doctor pra koishe moria bird khan to state te allowing kura to out of question ase koishe. Etu to believe kuribole naparia la ase koishe. Tai khan pra unhygienic nohoile to mori kena thaka khan to tai khan bhal pra check kuri kena hi jabole di ase koi kena koishe. To tai khan pra moria murgi khan eneka supply kuri ase koi kena allegations kuria tate ekku bi pa nai aro etu to inaccurate ase koishe. Poultry Union Dimapur khan pra bi moria murgi khan pathai ase koa tate ekku bi evidence nai koi kena tai khan bi claim kurishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland police khan pra police officer lo te panchjon manu ke illegal transportations of arms and ammunitions karne tai khan dhurishe koa opor te investigation kuribole nimite administrative level committee to DGP pra lead kuri kena tai khan constitute kurishe koi kena khobor kurishe. Jua kali DGP Robin Sharma pra koishe ki tate tai khan ki galti kuri kena ase eneka jor kuri lobole nimite aro system te additional improvement to tai khan banaishe na bana nai etu khan bi tai khan sabo koishe aro investigation hisab te etu ammunitions khan to Manipur te pathai dibole karne kuria la ase koi kena etu hi janaishe aro etu pra further to ekku bi dia nai koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji morning karne moi khan imani kuribo, next video log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile to like kuribole na pahoribi aro share kuri dibi.